Tolong nih. Gue bilangin nih sama lu ya, gue kasih tahu bahwa setan itu ada tiga. Nah, yang pertama dari jenis jin. Nah, kalau jenis ini kita bacain ayat kursi juga dia kabur. Oh, begitu ya, Ki. Terus yang kedua jenisnya bagaimana? Yang kedua itu jenisnya nggak jelas. Tapi kalau kita lemparin kursi, dia kabur juga. Nah, yang ketiga, Ki. Nah, ada nih yang ketiga. Ini yang parah nih. Kita bacain ayat kursi, dia agak takut. Kita lemparin kursi, dia baru berebut. Oh, pantes kemarin pada berebut kursi, malah ada yang kenyuap segala. Bisa aja lu, Ki. Gua nggak tahu dah tuh jenisnya. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm Nah, begitu tong rahasianya. Makanya, walaupun hidup gua begini, tapi gua lagi cukup aja, nggak pernah kesusahan. Karena gua sering ngasih orang, sering memberi orang. Oh, begitu, Ki. Assalamualaikum. Kasihan Pak. Maaf aja ya, lagi kosong nih. Maaf ya. Oh iya, makasih Pak. Tapi tadi pas pengemis datang, kok kesemprot nggak ngasih duit, ngasihnya 1.000, atau 2.000, katanya kesemprot nggak ngasih orang. Lah, jangan gua doang yang dapat pahala, sekali-kali pengemis dapat pahala. Kan tadi kan gua udah minta maaf. Nah, coba kalau dia maafin, ya kan, dengan hati ikhlas, dia dapat pahala. Bukankah Allah itu cinta kepada orang yang pemaaf? It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm Tong, sini. Belagu amat sih lu, kayak orang penting aja. Aduh, maaf Ki, saya tidak bisa. Tapi bentar saja ya. Tumben rapi banget. Mana lo? Sebelum juga tumben tidak kemana-mana. Pertanyaan itu lu belum jawab. Masa lu udah nanya? Bagaimana sih lu, Tong? Maaf Ki, sebetulnya saya mau ke kantor. Apaan? Mau ke kantor? Lu jadi bos? Kagak. Apa manajer? Bukan. Nah, terus manajer bukan, bos bukan, pegawai juga bukan. Terus lu mau kantor apaan? Kantor bos Ki. Saya mau ngirim paket. Udah ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bentong, bentong. Lu mau kata beneran, mau ke kantor. Kantor pos. Bentong. Dasar bentong. The motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.